Joyeux anniversaire à toi, mwana Adjad Mshinda. Tarehi 12 ya avril, maha 2004, waswili ye tarehi 12 ya avril, maha 2023, ngekamilishao maha 19, rangu huwaswili hunu duniani. Mwana Adjad Mshinda yazalwa ni Ali Mbeshez, nana Ali Fils Rimwandzao, wakazi wa ho mdjini Fumbuni. Haizo, ye tarehi 12 ya avril maha 2023, ngaritsanganyihao hasontsi pia ha ubushuriya anniversaire ndjema ya khair. Eze fami zaho umeni, neze fami zaho usheni zidjihundrao Fumbuni, nana wadjihundrao iho Ulaya, Faransani, ngwatsanganyihao pvwadzima wahubushuriye anniversaire ndjema ya khair. Ngodjo kaya dja mnazi Adjad Mshinda, haukaya mnazi woka una shulatsa. Haizo si wadjomba wahaho, yaani ndo warumishi wahe le daho la 5 sur 5 Fumbuni Media, rangu ye mudjir hudja owarumishi ngarengao ye shwabaha shinu, rehubushuriye anniversaire ndjema ya khair. Joyeux anniversaire à toi, Adjad Mshinda, haukaya mdzadze haho Ali Fils Rimwandzao, mengoni mwa owarumishi wahe le daho la 5 sur 5 Fumbuni Media, sha wadjau nge mengoni mwa owandru wakoheza dju ele daho la 5 sur 5 Fumbuni Media. Haizo si warumishi wahe le daho hudja emudjiri ngarengao ye shwabaha shinu, rehubushuriye anniversaire ndjema ya khairi na baraka. E tarehi 12 ya avril maha 2023, ngaridjo utsanganyiha pvwadzima rireme koti riheze bora, holiho osiku unu ngekamilishao maha 19 yahe mwana mshe hatru Adjad Mshinda. Joyeux anniversaire à toi, Adjad Mshinda.